Divizaun Fundu Globál halo formasaun ba jestór Ministériu Saúde ho órgaun autónomu sira atu bele prepara an wainhira harii konstrusaun planta oksijéniu iha Timor-Leste. Formasaun ba jestór Ministériu Saúde ho órgaun autónomu sira-ne'e hala'o iha Hotel Novo Turismo, kuarta ne'e. Ba jornalista sira, administradór Divizaun Fundu Globál iha Timor-Leste, Noé Gaspar Pinto da Silva dehan, objetivu husi formasaun ne'e atu bele prepara an di'ak liu wainhira kuandu konstrusaun planta oksijéniu ne'e realiza. Apoiu Fundu Globál mai kedas ho tinan 5, nune'e asegura para funsionamentu la'o nafatin. Nia mós afirma ho inisiativa ne'ebé mak husi Ministériu Saúde apoiu tebes atu estabiliza no fó servisu ida di'ak liu ba atendimentu públiku ba iha populasaun. Ekipa internasionál ne'e hala'o ona asesmentu loron rua, ida hala'o iha SAMES no Hospital Nasionál Guido Valadares. Atu halo formasaun ba jestór sira, Ministériu Saúde ho ninia órgaun autónomu sira, para atu bele prepara an di'ak liu, wainhira kuandu ita-nia konstrusaun planta oksijéniu realiza. Oinsá ita servisu hanesan ekipa ida para atu haree kona-ba ninia sustentabilidade. Tanba de vez em quando ita halo buat ruma, depois ita haluha tiha katak ninia funsionamentu kontinua, presiza mós oinsá ita haree kona-ba ninia kondisaun-kondisaun sira. Tanba ne'e mak iha formasaun loron rua, hahú ohin, ba jestór mós kolega profisionál tékniku sira, para atu mai karik planta ne'e estabiliza, ita presiza etapa-etapa hanesan ida-ne'e. Depois karik sira-nia fallansu, mós haree kona-ba ninia kustu sira, oinsá ninia funsiona la'o bele di'ak. Ne'ebé iha apoiu Fundu Globál nian, ami mai kedas ona ho garante ba tinan 5, karik ninia spare parts, ninia aat, sira ruma, iha ekipa provider ne'e kontinua fó apoiu para atu asegura nia funsionamentu la'o nafatin. Aleinde ne'e, reprezentante Ministériu Saúde, atuál Diretór Nasionál Apoiu Ospitál no Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, Nielton da Silva, informa, relasiona ho atividade ne'e atu formasaun ba tékniku sira husi Ministériu Saúde no órgaun autónomu sira. Nia afirma durante ne'e hetan oksijéniu liuhusi rai-liur, tanba Timor-Leste seidauk iha produsaun oksijéniu iha rai-laran. Ita-nia oksijéniu hotu-hotu ita hetan importasaun husi liur. Ita seidauk iha produsaun ita-nia rai-laran. Ita fó kuandu oksijéniu, ita seidauk kuandu gas seluk ne'ebé maka ita uza iha fasilidade saúde. I kona-ba perguntas ne'ebé maka negósiu, tanba ita hotu hatene katak, ya, tantu ekipamentu médiku no hotu-hotu iha standar. Minimum standar ne'e, ou minimum requirement ne'e tenke iha. Husi parte oksijéniu, se ita bele dehan indikadór, maka ita haree husi purity. Purity husi oksijéniu rasik, ita tenke ita koko, ya, ho ninia kuantidade ne'ebé maka rekomenda husi OMS, ne'e tenke 95% purity, ne'e ita haree ba ninia kuantidade ba oksijéniu. Natalia Lopes, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.